Kopenhagen Kommune, Hotel Palace, McDonald's, Burger King, Rothhusplatz, Centrum of Copenhagen, New Building, Tivoli is there, Tivoli, beautiful Tivoli, Luna Park, Zabavni park Tivoli, Začanska ulica, Antiša Beduna, Manjska ulica, Zona Svetnika. Kišca je padala, prema Milja, prema tebi ispao sam svinja. Rekla si u čejanju, znaš draga, ja sam u drugom stanju, a moji kući koji vrište, neće da rište. Znaš dragi, ja sam u drugom stanju. Gore čorba. Ajde ti malčice, mali, stigne vlačice. Kaži dragička, vidite se pička. Okej, evo sudar, evo sudar. Evo sudar. Ništa, evo sudar. Jesu zgaznuli neku jevo? Tačno da vidim sudar bio. Eto vidiš, ovo se ta situacija. Samo. Nije bio sudar, nešto je puklo. Joj jest lijepo. Sati. Happy Serbia New Year. Sati je 7:30 jutro. Jutro je.